Раҫҫей биатлонисчӗсен пӗрлешӗвӗ 2017-18 ҫулхи ӑмӑртусене хутшӑнма тивӗҫнӗ спортсменсен ячӗсене пӗлтерчӗ. Ҫӗршывӑн пӗрлештернӗ командине пирӗн ентеш Татьяна Акимова та кӗнӗ. Аса илтеретпӗр, тӗнче кубокӗн виҫҫӗмӗш тапхӑрӗнче 2016 ҫулхи раштав уйӑхӗнче чӑваш хӗрӗ икӗ медаль ҫӗнсе илнӗччӗ. Ҫакна та палӑртмалла, пӗрремӗш чупса тухса Татьяна Акимова иртнӗ сезонра Раҫҫей командин пухмачӗнче пӗрремӗш медаль илсе килчӗ. Пӗтӗмпе вара ҫитес ҫулхи биатлон ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнакан Раҫҫей ушкӑнӗнче чи вӑйлӑ 16 спортсмен. Ҫӗршывӑмӑр чысне сакӑр каччӑпа сакӑр хӗр хӳтӗлӗҫ.